Følelser. Finsk. Tunteet. Suomen kieli. Lykke. Onnellisuus. Sørgmodighet. Suru. Håp. Toivoa. Angst. Ahdistus. Empati. Empatia. Mut. Rohkeus. Tvil. Epäillä. Sinne. Suututtaa. Depression. Masennus. Skam. Häpeä. Ruu. Rauha. Blyghet. Ujous. Kjedsomhet. Tylsyys. Frykt. Pelko. Skuffelse. Pettymys. Skyld. Syyllisyys. Jalousi. Mustasukkaisuus. Hat. Viha. Lidenskap. Intohimo. Nysgjerrighet. Uteliaisuus. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Muista tilata kanavamme.